Wesha do. Zombi gute? Ni sawa. None kumengo uri muri Dodomba nibiki? Shenje Mungu nje mfise ibibazo kweli. Ye, ibibazo nyabaki. Abagabo nyoni nje bamariye amasaka. Abagabo nyoni. Abagabo nyoni. Bakumariye amasaka gute? We kunzi wahora utekanye. Babatse bazibaza ndamba zirakubwiye. Njewe ndarima abagabo nyoni bikaza njewe nitwe kwakose ngene nitware. Ugiye kwitwara mwakose witwarira abagabo nyoni. Umviriza nawe kakundesha umutwe. Njewe ngiye kwitwara kakuriguranisha n'umutwe n'ubwo rutwe. Nje mbisira nibandanye. Abagabo banyoni niwikire. Uyu mwaka ngomba kuhaturira ndahatse. Mu kizungu bazosiga bavuga ati AB sinzi ivyamufasha. Ubu jewe maze iminsi nandika imisitari imana zokubita uruziriki amafoto safi. Fresh. Bimeze gute none? Nariko ndamubwira ukuntu Nzajya nzajya muhungu nariko ndidoga. Zageze Uhuye na Kazombi. Ukagiye kwitwarira abagabo nyoni. Naye agahungu karasutse ngo byaragacana. Oya kagiye kwitwarira abagabo nyoni. Ubwo rubanza ugumva gute? Kagiye no mwakose. No, mbe ruza kubaryara ubwo sinogera ntabwo Ngo urabona saa cyenda ngo niho ruza kuba. Urabona Wahuye muhungu ukijiriwe. Urabona ukuntu kose twamuteye tumwizeye ubwo rubanza jewe Oya, jewe nanjye kweri. Reka manje Ahubwo rero ndakwitegura. reka cenja no muhira mu kanyacanza. Nibikugiye. Nje nkeneye koseye. Kose. Eh. Ne mukurondera kose uzunyaruko ushaka kunshako. Erega n'ibinyaruka abanzi bimenye jewe imisangende. Ne nigiki kikuzanye kugira ubaze kose? Njewe ndabibwira wewe mpamagara kose ndabimubwira. Tugenda gutwara. Kose nguyu. Makuru wenze ngo ugenzwa n'amakino. Jewe ibibazo nje narinze ngaha nje kubabwira ati je abagabo nyoni kubamariye amasaka jewe nizo ngorane zinzanye ngaha. Subiramo ngabaki. Abagabo nyoni. Abo barigeze babaho n'umugabo n'inyoni ni Ni nyoni. None izo nyoni ufitanye ikihe kibazo? Nje ndarima nkatera mugabo byeze zikaza kurya njewe nico kibazo narinzanye ngaho ubwo mwebwe muriyo kumukinyi. Mama nabera ibyo bintu hari urubanza nk'uko nabera cyangwa urubanza nk'uko ntirwari rwacikwa. None hoho we urubanza rugira ibyabona uremeza yuko hari ibyabona byabonye izo abo bagabo nyoni cyangwa izo nyoni zikonera kugira ngo tucire urwo rubanza. Byaba byiza ubazanye kugira je ndumva urwo rubanza byaba byiza kugira turi urubanza ruzanye abo bantu babona yuko bakoneye. Byiza rero wogaruka ngaho bazanye abantu ndumva nta bibi. Sawa. Kose. Ego. Sawa. Ni sawa. Hari umuntu hari yakurondera. Aya ndajewe. Aya sawa genda umubwire anyaruke ambwire ngaha nta ngorane. Rero umuhungu wavuze ko ufise ivyabona rero. Ariko sinzi ko ntavyo mbona nibihe vyabona. Ibyabona. Icyabona nakizanye. None ni Icyabona nakizanye kandi muba ngaho mubikemuye. None warabonye icyabona kiba uyu mugabo yigeze ashinga urubanza hehe? Ariko wa mugabo ujya wewe nturoga canke ukaba ari bakame yavutse Oya gushaka. none si namuzanye sicyabona mwe mushaka namuzanye. Mwabagabo nihe mwabonye urubanza nk'uru? Umuntu kose yaciye urubanza gusihira n'inyoni n'umuntu. Uyu muntu ubona yamufasha gute? Je sindavyumva kweri nka kose. Higa ivyumuhitiramo kweri. None uwo mugabo katobwe ayibonye canke ngo ntavyabonye. Afise amenyo abiri. Wesha. Kubita umuntu. Oya. Ntavuga. Aravuga. Wesha. Bahunga ibintu wewe Oya. n'amazi. Wewe rero. Natwara urubanza Abantu rwawe nk'aba niyunguruza. mvimbere genda unguruza uzotwa n'ahandi. Mbaga munkemura ikibazo cyaje. Genda uzokora Nta bucamanza nabonye kuba mwisihiri n'inyoni. Genda Genda uzokora inyoni wowe uzoge ushaka. gunguruza uzotwa n'ahandi gusa. Nyoni uzomukoresha ushaka niwamufata. Nabera. Bisivyo. N'abagabo. Oya. N'akamaramaza. Nabera. Nawe uzoza urumviriza ibintu uta.